umutwe wa M23 murawuzi, umutwe wa Al-Shabaab murawuzi, umutwe wa Al-Qaeda nawe murawuzi, umutwe wa FDLR murawuzi, umutwe kandi wa Red Tabara murawuzi, Forebu n'iyindi, Wazalendo n'iyindi mitwe myinshi cyane yitwara gisirikare. Ibihugu kandi bikomeye cyane twabwiye kuri Bizaza TV Rwanda bikomeye mu gisirikare murabizi: Amerika, Ubwongereza, Ubufaransa, Ubushinwa, Itali, Uburusiya ndetse n'ibindi bihugu bitandukanye bikomeye mu gisirikare. Byose bigira abayobozi bakomeye. Abayobozi kandi bagenda bafite ibigwi ndetse n'amateka bagiye bakora mu gisirikare cyabo. Ibyo bikorwa bagiye bakora ibyinshi byiganzamo intambara ndetse no kurwanira amahoro igihugu cyabo. Ubaka kanya umutwe uri kugenda uvugwa muri akarere k'ibiyaga bigari ndetse n'akarere k'iburasirazuba ni M23 cyangwa se M23. Uyu mutwe kandi uyobowe n'umugabo ukomeye yitwa Sultan Makenga. Reka mbabwire ibintu 10 ushobora kuba utaruzi kuri uyu mugabo, ariko nimvuga umugabo nimumve ko musuzuguye. Yitwa General Sultan Makenga. General Makenga ni umugabo mukuru w'inyeshyamba za M23. Uba kandi ari mu buhunzi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ubundi akaba muri Uganda. Nyuma yaho kandi yaje kujya muri izi nyeshyamba maze ajya kuziyobora mu mwaka wa 2013. Njyewe nitwa Eric Nshimiyimana, naho iyi ni Bizaza TV Rwanda muri kumwe. Ubuvumbuzi, siyanse, ubushakashatsi bucukumbuye, imikino n'imyidagaduro, ibyamamare muri politike, byose n'ahandi wabikura atari kuri Bizaza TV Rwanda. Muheko muzikore subscribe, ukore share, maze ibiganiro byacu bya Bizaza TV Rwanda bigero umunsi ku munsi kandi bishya. Muhaye ikaze. Naho kandi kukoza subscribe aka kanya, menya ko utangira urugendo rushya n'ubuzima bushya bwo kumenya isi n'abayituye. Gusa reka nsuhuza abaturanyi bacu b'i Burundi, tujya duhuza umuco, tugahoza imisozi ndetse n'abantu. Nk'abo mu gisagara cya Bujumbura muriko murakoma, Cibitoke murimo murakoma, Ngozi, Yegome, namwe turabakunda cyane rwose. Namwe kandi muri mu gihugu cya Uganda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Kenya, Sudani, Tanzania n'ahandi mwe muri kutumva muri bihugu byo hanze y'u Rwanda. Ubwo ni Central Africa, South Africa, West Africa. Namwe kandi muri kutwumva muri Burayi, ndabakunda cyane kandi mbaye kaze. Ndagusabye unega amatwi wumve akantu ku kandi, umuruta ku munota, isogonda ku isogonda, maze wumve kandi umenye abatuye isi, ibiri ku isi, haba kandi ibiri imbere, ibigaragara n'ibitagaragara, kandi byose tuzabiguha, haba ibyihishe, ibigaragara n'amaso yawe, utunyabuzima duto duto nka twa mikorobe n'utundi, indwara ziri ku isi ndetse n'ibyateye isi, byose tuzabiguha. Ibinyabutabire ndetse n'ibinyabuzima byose tuzabikubwira. Nishoboka kandi wicare wige. Muhaye ikaze kandi nawe uje mu muryango wa Bizaza TV Rwanda. Menya ko winjiye mu muryango mugari kandi umuryango ukomeye cyane. Yitwa Sultan Makenga. Hari ibintu 10 bikomeye cyane utaruzi kuri uyu mugabo. General Sultan Makenga niwe ndi kukubwira. Makenga yavutse kuri Noheli n'agashya. Amazina yiswe n'ababyeyi be ni Emmanuel Sultan Makenga. Yavutse kuwa 25 Ukuboza mwaka wa 1973 mu gace ka Ritushuru muri Kivu y'Amajyaruguru, aho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ni mu gihugu kiri mu burengerazuba bw'u Rwanda.
yabaye kandi umusirikare wa FPR Inkotanyi. Makenga yakuriye mu gace ka Jomba mu mwaka w'1990 nibwo yinjiye mu mutwe w'abarwanyi ba FPR Inkotanyi. Yarwanyaga leta ya Habyarimana Juvenal kugeza zifashe ubutegetsi mu mwaka w'1994. Ahava kandi afite ipeti rikomeye rya sergent, asubira iwabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho yavukiye. Ikindi cya gatatu gikomeye cyane, yarwanye intambara ya mbere ndetse n'iya kabiri mu ntambara zaganiraga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Makenga yarwanye intambara za Kongo mu mwaka w'1997, mu mwaka w'1998, mu mwaka w'2003. Iya mbere yavanyeho Perezida Mobutu, ubutegetsi bufatwa na Laurent Désiré Kabila, nawe waje kandi kuraswa n'abasirikare mu mwaka w'2001, asimburwa n'umuhungu we Joseph Kabila. Ikindi cya kane gikomeye cyane washobora kumenya kuri uyu mugabo, umugabo ukunda kuvugwa cyane mu mateka, ibitangazamakuru bibyuka bimuvuga, ibivuga, ibyandika, ibigaragaza amashusho byose bivuga kuri uyu mugabo. Yarwanye muri CNDP. Makenga yarwanye mu nyeshyamba za CNDP zari ziyobowe na General Laurent Nkunda, zarwanyaga n'ubundi leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Akaba ari umwe mu bashyize umukono ku masezerano y'amahoro yo mu mwaka w'2009 n'ejo bundi. Yinjira kandi mu gisirikare cya Kongo. Ubanza rwe yaratangiye indoto ze zo kugira ngo azabe umusirikare ukomeye cyane, agira amapeti akomeye, avugwe hirya no hino ku isi, amenywe. Ngira ngo ndabikubwiye. Ishingwa kandi rya M23 byagenze gute? Mu ntangiriro z'umwaka w'2012, ubwo Makenga yari umuyobozi wungirije mu ngabo za Kongo muri Kivu y'Amajyepfo kwambura intwaro abarwanyi ba FDLR, Force Democratique de Libération du Rwanda. Ubwo leta ya Kinshasa yatangaza ko ihagaritse ibi bitero, mu minsi mike Makenga wari ufite ipeti rya koloneli yaburiwe irengero. Biza kumenyekana ko nyuma yasubiye mu musozi wabo aho yakuriye, ndetse kandi ko yashinze umutwe w'inyeshyamba M23, Mouvement du 23 Mars. Ikindi cya gatatu gikomeye cyane, kuri uyu mugabo ushobora kuba wamumenyaho umugabo utangazwe. Icya gatandatu utaruzi kuri uyu mugabo nuko ashinzwe ibyaha by'ubwicanyi. Inyeshyamba za M23 zari zifite imbaraga ku buryo bwahuruje amahanga yose kugira ngo zicururutswe. Mu mpera z'umwaka w'2013 zemera gushyira intwaro hasi. Akanama Karoni gashinzwe amahoro n'umutekano ndetse na United States of America USA bamufatiye ibihano aho ashinjwa ubwicanyi ndetse n'ibindi by'ibyaha by'intambara muri Kongo, birimo no kwinjiza abana mu gisirikare bakiri bato. Hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye aho ashinjwa kuba nyirabayazana w'imvururu ndetse n'ubwicanyi byabaye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Kinshasa. Ikindi kintu cya karindwi utaruzi kuri uyu mugabo gikomeye cyane ni urupfu rwa Baringa, urupfu rwavugaga ko yitabye Imana cyangwa se atakiriho. Nagatangaza nyuma yo gushyira intwaro hasi mu mwaka w'2013, Makenga n'abandi barwanyi basaga 100 bari kumwe bahungiye mu gihugu cya Uganda, ni igihugu kiri mu majyaruguru y'u Rwanda. Mu mwaka w'2016 byatangaje ko yatorotse asubira muri Kongo kubura imirwano. Icyo gihe byatangaje ko kandi yarashwe arakomereka bikomeye cyane, ndetse binatangazwa ko yapfuye atakiri mu isi y'abazima, atagihumeka umwuka w'abazima. Nyuma kandi biza kugaragara ko ari ikinyoma gikomeye cyane. Mu Kinyarwanda baravuga ngo ni icya Semuhanuka.
icya munani gikomeye cyane utaruzi kuri uyu mugabo nshaka kugira ngo untege amatwi cyumve n'ubundi gikomeze kandi gitume wakora subscribe ugakoreshaho ku biganiro byacu bya buri munsi, nuko imyaka myinshi yayibayemo mu ntambara kuva mu mwaka wa 2019, kuva mu mwaka wa 2013, kuva mu mwaka wa 2012, kuva mu mwaka wa 2009 yararwanaga, ndetse no kuva mu mwaka wa 1990. Makenga yabaye mu buzima bw'intambara nk'uko nawe ubwo yabitangarije ikinyamakuru AFP yabinyujije cyangwa se yabyigiriye igitangazamakuru, maze arabyivugira ati igihe cyacu cyose tuba turi mu ntambara, ni amahoro twe twabona mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ikindi cya cyenda gikomeye cyane nuko icyo yarwaniraga ntacyo yabonye, niko we abyivugira. Inyeshyamba za M23 zagiye zitangaza ko kenshi na kenshi k'icyo zarwaniraga zitarakigeraho, nyuma yaho kandi zigiranye amasezerano na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, zihagarika imirwano ndetse kandi n'ibiyikuyemo muri ayo masezerano k'ibyo byose bitayigezeho. Imirwano kandi ubwo zayagarikaga zivuga ko ibyo biri mu masezerano bimwe na bimwe bitagezweho. Zivuga kandi ko mu byari bikubiye muri ayo masezerano bikuyemo, muri ayo masezerano ya M23 yemeye guhindura izina ikagirwa ishyaka, gucyura impunzi z'abanyekongo cyane cyane bari hino hino bitandukanye nko mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'iz'i Burundi, iziri muri Uganda, cyane cyane izivuga ururimi rw'ikinyarwanda, kugarura kandi amahoro ndetse no kunga abanyekongo bakaba umwe aho kugira ngo babe mu uduce dutandukanye, guhagarika imitwe n'imwe irwanya cyangwa se irwanira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nka za FDLR, za Red Tabara n'indi mitwe myinshi cyane iri muri leta ya Kongo irwanira ku butaka bw'abanyekongo. M23 kandi ivuga ko ni umutwe uharanira amahoro, ukwishyira no kwizana demokarasi by'abanyekongo muri rusange. Iki ni kintu cya 10 gikomeye cyane aricyo twasurizaho uyu munsi. Bitangazwa ko General Makenga afite umugore ndetse n'abana babiri b'abakobwa, ni umubyeyi n'ubundi. General Sultani Makenga, umutwe kandi ahagarariwe mu 23 ukomeje kurwana ndetse urwanya leta ya Kongo, ushaka ko abanyekongo bagira amahoro, kuko aho uyu mutwe aho uri wose urarwana wasiga amahoro, rero kandi ko abaturage ba Kongo bakomeza kuyishimira. Ikindi kandi ukomeza kumva ko wakifuza ibiganiro by'amahoro hagati ya perezida wa Kongo Felix Tshisekedi, ariko we ntago abikozwa. Uyu mutwe kandi ukomeje kubita bigatika muri aka gace ka Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, wifuza ko amahoro yaba hagati y'ibihugu byo mu karere k'Iburasirazuba ndetse kandi ko wahabwa umwanya muri leta ya Kongo. Nitwa Eric Nshimiyimana, nahindi neguza naho ubutaha.